20 Minute isiXhosa presents Ndinentloko. Molo Ndinengalo. bhuti, yithi molo ebantwaneni. Molweni bantwana. Oh, ucula ingoma yomzimba. Ngalo. Ungathanda ukufunda ingoma yomzimba? Okokuqala, lithini igama lenhloko ngesiNgesi? Ulichanile ngu-head. Lithini igama lengalo ngesiNgesi? Ulichanile ngu-arm. Ngoku lithini igama lomlenze ngesiNgesi? Uchane kakhulu ngu-leg. Ingaba ulungile ukucula? Ndinentloko, ndinengalo, ndinomlenze. Lithini igama lesandla ngesiNgesi? Ulichanile ngu-hand. Lithini igama legxalaba ngesiNgesi? Kwakuhle kakhulu ngu-shoulder. Lithini igama lenyawo ngesiNgesi? Ulichanile ngu-foot. Ingaba ukulungele ukucula nathi? Ndinesandla, ndinegxalaba, ndinonyawo. Ngoku lithini igama lehlo ngesiNgesi? Ulichanile ngu-eye. Lithini igama lendlebe ngesiNgesi? Kwakuhle kakhulu ngu-ear. Ungandixelela ukuba lithini igama lomlomo ngesiNgesi? Ulichanile ngu-mouth. Ingaba ulungile ukucula? Ndinendlebe, ndinamehlo, ndinomlomo. Kulungile, yima nje umzuzwana, mandicacise. NgesiNgesi indlebe enye ngu-ear, kodwa iy'ndlebe ezingaphezu kwenye ngu-ears. Ihlo elinye ngu-eye, kodwa isininzi ngu-eyes. Kwaye uyayazi ingoma yomzimba. Hamba kakuhle bhuti, hambani kakuhle bantwana, side sidibane kwakhona. Nisale kakuhle.